satu-satunya manusia yang sangat dicintai oleh siapapun. Siapapun mengagumi kepada Nabi Muhammad. Bayangkan, kelahirannya menggemparkan alam semesta. Kikir pian sealaman waktu lahirnya Rasulullah. Nang kadesuah terjadi ketika malam lahirnya Rasulullah. Binatang rajin bahasa binatang. Bayatak Nabi lahir bepandir bahasa paseh, bahasa manusia. Kawa dipaham oleh manusia. Wa kullu dabbatin li Quraisyin nataqat bi fasihil ibarah mu'linatan bi kamalil bisyarah. Binatang-binatang bisa bepandiran dengan bahasa nang kawa dipaham oleh manusia, mengumumkan di mana saat lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian pembacaan Al-Quran. Mudah-mudahan Al-Quran merupakan syifa, obat bagi kita lahir dan batin. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya kita dengarkan mau'izatul hasanah dari guru kita yang mulia, Guru Muhammad Yanur. Kepada beliau waktu dan tempat disediakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan litadhkiri maulidi sayyidi waladi adnan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad Habibir Rahman wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mulia para tuan-tuan guru, tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh, para pejabat pemerintah yang berhadir, hadirin, hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan. Mudah-mudahan semuanya yang hadir pada malam hari ini mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah subhanahu wa ta'ala, dan tidak pulang kita dari tempat ini melainkan sabarataan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala malam hari ini yang telah menyampaikan kita kepada malam yang pertama insyaallah dari bulan yang sangat mulia, yakni bulan kelahirannya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selalulah sebagai umat yang baik kita mengucapkan, menghaturkan salawat dan salam kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin sekalian, ketika kita menghadiri peringatan Maulid, kita berharap apa yang telah dikatakan oleh Al-Imam Sultanul Arifin Jalaluddin As-Suyuti radhiyallahu an, Allah bariakan lawan kita. Apa kata beliau? Ma min baitin au masjidin au mahallatin quri'a fihi maulidun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam illa haffatil malaikatu dzalikal baita awil masjida awil mahallata wa sallatil malaikatu ala ahli dzalikal makan wa ammahumullahu ta'ala birrahmati warridwan. Ma min baitin, tidak ada daripada satu rumah,
au masjidin atau masjid dan sejenisnya, au mahallatin atau tempat biasa nang kaya sekolahan, kantor, pasar dan lain-lain, quri'a fihi dibacakan di tempat itu maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam, maulid cerita hidup, sejarah hidup baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, illa haffatil malaikatu, melainkan malaikat kumpul, dzalikal baita awil masjida awil mahallata, pada itu rumah, pada itu masjid, pada itu tempat yang dibacakan maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terlalu banyak bass, tribal naik kakak, ihonya kurangi. Bagus kayak pertama tadi, tapi ihonya kurangi. Cek lagi, kurangi ihonya, lebih naikkan ke tribal aja, bassnya kurangi juga. Kayak itu bang, nasib jadi tukang sound. Bilanya lu dimamai orang kata kawan ya. Cek. Nah itu bagus, tapi ihonya buangi aja. Kada bapak kujur dah bapak. Cek. Allah buangi aja efeknya, dosa efek. Tutup aja. Cek lagi, tutup. Cek. Kita tengah jam nang kayak ini habis mencek sound Ntarila tukang sound lah ulun nggak kayak ini bang, bila mic asa ada cucuk lo mengumin cuma ulun mengumin kehendak ulun bang, ini naik akan dia ulun paksa itu bang deh. Ntarila ulun lah kada hendak matur kada bang, cuman supaya nyaman itu nak menciit nih, kurangi volumenya sedikit. Menciit ada tuh satu ring ya. Jadi ketika maulid dibacakan maka malaikat tuh berkumpulan malaikat. Di mana tempat dibacakan maulid malaikat berkumpulan. Apa malaikat berkumpulan? Wasallatil malaikatu ala ahli dzalikal makan. Malaikat bersalawat kepada yang memiliki itu tempat. Salawat malaikat bimakna al-istighfaru lahum, malaikat memintakan ampun gasan yang memiliki itu tempat. Kalau acara maulid ada di rumah, berarti sarumahan dipintakan ampun oleh malaikat. Kalau maulid diadakan ada di masjid, nah ampun masjid dipintakan ampun oleh malaikat. Siapa ampun masjid tak? Kaum lah guru ain leh. Ampun masjid tuh nang ikut andil dalam pembangunan masjid itu, insya Allah ampun masjid. Nah bila orang mengadakan maulid di masjid, yang ikut andil pembangunan masjid umpat dipintakan ampun oleh malaikat. Nah malam ini maulid ada di tempat ini, ada di komplek, insya Allah orang-orang yang ada di komplek ini berataan dipintakan ampun oleh malaikat. Dan tidak hanya itu, kata Imam Jalaluddin As-Suyuti, wa amma humullahu ta'ala birrahmati warridwan, Allah meratakan rahmat dan ridhonya kepada mereka-mereka yang terlibat dalam acara maulid. Ini yang kita harapkan, mudahan apa yang disambat oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti Allah Ta'ala bariakan lawan kita nah hadir malam ini barataan. Amin ya rabbal alamin. Kemudian lagi seorang imam Sayyidut Ta'ifah As-Sufiyah, pimpinan ulama-ulama ahli sufi, yaitu Al-Imam Junaid Al-Baghdadi. Beliau pernah berkata, man hadara maulidan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa 'azzama qadrahu faqad faza bil iman. Siapa, kata beliau, menghadiri peringatan maulid wa 'azzama qadrah, lalu ia membesarkan, mengagungkan kadar maulid itu sekemampuan inya, diagungkannya peringatan itu bujur-bujur. Kenapa inya mengagungkan peringatan maulid? Karena inya memandang ini bukan hanya sekedar peringatan biasa,
Yang diperingati ini adalah sosok manusia yang tidak ada tandingannya. Mulai sejak zaman dulu kala sampai kapanpun, kada ada satu makhluk pun yang bisa menandingi kehebatan, kemuliaan, kesempurnaan baginda Nabi Muhammad SAW. Satu-satunya manusia yang sangat dicintai oleh siapapun. Siapapun mengagumi kepada Nabi Muhammad. Bayangkan, kelahirannya menggemparkan alam semesta. Kikir pian sealaman waktu lahirnya Rasulullah. Nang kada suah terjadi ketika malam lahirnya Rasulullah. Binatang, rajin bahasa binatang. Bayatak Nabi lahir, bepandir bahasa paseh, bahasa manusia. Kawa dipaham oleh manusia. Wa kullu dabbatin li Quraisyin nataqat bi fasihil ibarah mu'linatan bi kamalil bisyarah. Binatang-binatang bisa berpandiran dengan bahasa nang kawa dipaham oleh manusia, mengumumkan di mana saat lahirnya Nabi Muhammad SAW. Rahatil atyaru tashdu fi layalil maulidi. Burung-burung malam itu bersenandung, berkicau dengan bahasa nang kawa dipaham oleh manusia pada saat lahirnya Nabi Muhammad SAW. Macam-macam keajaiban terjadi saat lahirnya Rasulullah, menggemparkan alam semesta. Belum lagi keberadaan beliau hanya dalam masa singkat 23 tahun bisa merubah struktur kegelapan yang ada di alam semesta, berubah menjadi alam semesta ini terang benderang penuh dengan cahaya iman, Islam dan ihsan. Semuanya berkat Nabi Muhammad SAW. Bayangkan pian, orang mengenal Nabi Muhammad padahal Nabi Muhammad hidup di zaman yang dulu belum ada masa-masa kecanggihan kayak kita. Kalau kita wayah ini dikenal orang, mungkin orang mana-mana kenal dengan kita karena kita bisi Facebook, kita bisi Instagram, kita bisi Telegram, kita bisi WA. Apalagi di WA misalnya berapa bisi kontak beribu-ribu, belum lagi bisi grup, sebuting grup isinya misalnya beratus, 500, 10 huting isi grup 5.000 nusianya. Dikenal orang ya wajar, tapi Nabi kita Muhammad, beliau tidak memiliki Facebook, beliau tidak memiliki Instagram, beliau tidak memiliki WA, beliau tidak memiliki macam-macam, tapi namanya dikenal di seluruh penjuru dunia, bahkan di langit orang mengenalnya, bahkan di mana-mana dari alam semesta takuliling, sealaman, seduniaan, sealam semestaan kenal dengan nama Nabi Muhammad SAW. Di sorga orang kenal dengan nama Nabi Muhammad, di arasy kenal dengan nama Nabi Muhammad, di mana-mana tempat, di alam nyata, di alam jin, alam mana-mana semua kenal dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang kita peringati maulidnya. Maka kata Imam Junaid Al-Baghdadi, siapa yang hadir peringatan maulid lalu inya mengagungkan sekemampuan inya. Contoh mengagungkan peringatan maulid, bujur-bujur mengadakan acaranya, apa namanya itu, bagian dari mengagungkan. Contohnya misalnya bubuhan rombongan maulid disediakan tempat yang memang pas, memang patut, memang layak, memang mulia untuk mereka. Jangan artinya bubuhan tukang maulid disuruh belepak di tanah, itu ada badab itu. Munnya kita berpanggung, buhan maulid berpanggung juga. Itu nah. Tadi alhamdulillah buhan maulid sudah dipanggung, cuma ini turunan. Itu anu begilir aja. Kami turunan pulang ke bawah. Itu terserah inya. Yang penting inya baca maulid tadi di atas. Nah, ini memuliakan. Ini kada timbul misalnya buhan maulid dudukan belepak nang kayak itu. Belepak dudukan belepak di tarpal kayak itu. Rabit pulang tarpalnya. Beri maras bubuhan maulid. Nah, itu kada mengagungkan ngarannya. Nang tukang baca sejarah hidup Nabi, sediakan tempat nang nyaman. Nang membaca Al-Quran, sediakan tempatnya yang nyaman, yang mulia tempatnya. Yang menyampaikan isi maulid, isi tausiah, isi sejarah hidup Nabi, diberikan tempat yang nyaman, tempat yang layak. Bukan berarti tuan gurunya baungah hendak minta macam-macam, kada. Tapi ini kesadaran kita, yang kita agungkan adalah maulidnya Nabi Muhammad SAW. Lihat Imam Malik tuh. Imam Malik ini kan ahli hadis termasuk. Beliau mengarang kitab Muwatta. Imam Malik itu kada mau mengajar hadis,
kecuali setelah diamparkan oleh anak muridnya tikar permadani yang empuk. Bila sudah disediakan tikar permadani yang empuk, hanyar Imam Malik mau duduk, itu pun belum mau mengajar, kecuali dinyalakan bukhur, dinyalakan dupa. Sudah dupa dinyalakan, baharum-harum sidin, itu pun belum mau mengajar kalau belum disediakan sisir, suroi. Diandaki suroi dulu, gasan apa? Sidin menyisir jenggot sidin. Nah, jenggot disuroi dulu. Siap sudah semuanya, anak murid siap sudah semuanya, hanyar sidin mengajar hadis Nabi Muhammad SAW. Kenapa sidin mengajar harus kayak itu? Karena kata beliau, yang aku baca ini bukan kalam orang sembarangan. Yang aku baca ini adalah kalamnya Sayyidul Anbiya wal Mursalin, kalamnya pimpinan para nabi dan para rasul. Maka ketika menyampaikan kalam mulianya Rasulullah, harus berada di tempat yang mulia juga, menyesuaikan. Kayak itu Imam Malik, keadaan sidin seperti itu karena menghormati, memuliakan kepada kalamnya Nabi Muhammad SAW. Nah itu tuh kita harus paham tuh lah, nama adakan acara, jangan tuan guru disuruh duduk bebereng, bereng guru aja duduk situ mana aja, kada mau nang kayak itu kada beadab ngarannya. Nah sebagai orang nang tahu diadab, kita sediakan tempat untuk tuan guru nang nyaman, bukan tuan gurunya nang berkehendak, tapi kitanya sadar diri bahwa ini bagian dari adab kepada itu acara yang mulia. Pahamkah? Ya denusia nang ada tapi paham. Mana aja guru duduk, sampai guru nak berduduk bingung. Kan ada tuh nang kakak itu rajin. La ilaha illallah. Ini minta maaf lah, bukan artinya menyambat. Di kampung-kampung yang minim dengan pendidikan agama itu bisa terjadi. Ampun maaf, ampun kayak kita di kota nih sandal tuan guru nyaman aja. Mun tengah kampung pian tahu maka tahu. Taki-pakipai sangat sandal tuan guru. Ada nang sabalah sini bandak, sabalahnya sana sipak buhannya. Buhannya kada tahu sandal tuan guru. Licak hapulang dilincai buhannya. Mbak hari hujan. Ada lagi nang ini pengalaman kita juga Bang, nang kakak ini nih. Bayi sudah bulik tak purok sebelah kanan, liir guru liir sanganya tumpah hibuannya gangan upur banget benar. Itu tau buhannya numpah gangan atau tumpahannya kadada tumpahnya ke tanah, pas sandal tuan guru di tanah. Bayi menyedangi liir bulik tuh hok menggusuk biar hanya hilang liirnya. La ilaha illallah, itu pengalaman-pengalaman. Kenapa itu terjadi? Karena di kampung itu minim pendidikan agama, minim pendidikan adab. Kan makanya pian, jadi mun berjuang tuh sebujurnya di pedalaman itu luar biasa. Makanya Habibana Taufik bin Abdul Qadir bin Husain As-Segaf Pasuruan itu, beliau bila ada alumni ini pacang lulus nih di sekolahan sidin, kemana aja sidin? Antum pulangnya kemana? Saya ke Kalsel Bib. Oh kamu cari ya daerah pedalaman di Kalsel di mana? Kamu masuk dakwahi di sana. Itu pasti disuruhkan berdakwah ke pedalaman. Karena bila kita berdakwah di pedalaman, kita akan merasakan sensasi bagaimana memulai dakwah dari nol. Itu tuh mun berdakwah di tengah kota nih nyaman, pian orang paham berdetaan, sandal aman, naik dikawal, di jalan dikawal, nyaman gak ada? Ini orang sudah tahu di aturan. Coba pian masuk ke dalam-dalam nang kada tapi tahu apa-apa atau sandal tuan guru karena sipak ditumpahi gangan. Macam-macam tuh pengalaman tuh. Han, itu tuh pian mun hendak merasakan sensasi dakwah dari nol masuk ke pedalaman. Ya Allah, sebagaimana nang rancak ulun kisahkan, waktu pernah kita masuk ke daerah pedalaman, ada di satu provinsi di luar provinsi Kalsel maksudnya. Ketika kita masuk, ya Allah, maulid pian bercampur kayak gadu-gadu lalaki wan bibini, bercampur kayak gadu-gadu tadi Bang, lalaki bibini, lalaki bibini, lalaki bibini, campur aduk kayak gadu-gadu. Itu imbah itu masjidnya halus. Ulun betakon lewat panitia, ini hari Jumat penuh lah. Jadi jar panitia, kalau sampai penuh guru, syukur guru. Jadi ulun paling full berapa? 10 orang guru paling banyak hari Jumat. Pernah kami Jumatan cuma 2 orang guru. Saya jadi khotib dan imam, kawan saya jadi Bilal muadzin. Wah, ulun
berdua, udah kita ada suah berdua orang berjumat. Itu terjadi berjumat di situ berduaan. Lalu pas ulun tengah ceramah, berdiri di podium, disediakan podium, naik ulun ke podium. Weh, dia nangis ke anak bayi, langsung kayak umanya nah, krak mau kai. Tawa nah halus nek, tahu bener. Umanya langsung mau ungkai, ulun berdiri di hadapan, umanya di hadapan situ nah langsung mau ungkai tanpa sensor, jadi ulun ini ceramah Mbah Hanu kesana ngoleh, Mbah Hanu bakujur pelang dinto, kada ditiring tia barangnya bagusan, jadi di begaya aja gitu lah, wadedan tuh tambahan gitu. Han pernah terjadi tuh. Kenapa itu terjadi? Kita paham itu mereka minim pengetahuan agama. Nah, makanya bagus benar Pangmun ada dai-dai para pendakwah yang hakun masuk ke pedalaman itu top sekali. Tapi ketahuilah para dai yang masuk ke dalam ma'asyiral muslimin tidak semuanya memiliki kemampuan. Ada dai-dai itu yang kehidupannya pun garis mereka masih miskin atau mereka masih perlu biaya hidup, tapi mereka ingin berdakwah ke pedalaman. Disinilah perlu pemahaman dari orang-orang kaya. Di sini orang sugih perlu paham kemana pian menggunakan harta pian. Kalau pian hendak membantu harta pian itu digunakan untuk menyenangkan hati Rasulullah, lo pian cari para pendakwah nah masuk ke pedalaman, pian ongkosi. Berapa inya berdiam di pedalaman sebulan ongkosnya, pian keluari duitnya. Dintu orang sugih hai. Dengarlah telinga. Sugih-sugih deh. Kalau ada nah hendak masuk ke dalam pedalaman, pian ongkosi. Bensin berapa perlu, pertamak berapa perlu masuk ke dalam, ongkos hidup di sana berapa, pian mau ongkosinya. Inya ilmunya, pian duitnya, ini nang top. Kayak itu, ini jadi orang sugih mung kada ditunjul, kada paham. Tuh hok menyinggung-nyinggung kada juga keluar. Nah, mestinya jadi orang sugih jelilah melihat kayak apa perjuangan para ulama. Nah, kembali ke kisah tadi, ke laptop jo. Kembali ke laptop itu tukul entah. Kembali ke pembahasan. Jadi bagian dari mengagungkan maulid, kita sediakan tempat nang nyaman. Misalnya ini bagian dari mengagungkan, termasuk kenyamanan sound system. Ini termasuk bagian dari mengagungkan. Coba pemaulitan mun sound systemnya kada baik, biar suara harat pian dihimat makancang, mun mic-nya tatarutut arai juara internasional. Ini kori nih juara internasional, tapi bebaya mengaji mic-nya berubup gurugup kada bungas lagi suara orang. Itu jadi sound system ini termasuk bagian dari kesuksesan sebuah acara. Bila soundnya sukses, insya Allah ini mendukung untuk suksesnya acara. Nah itu tuh perlu diperhatikan, jangan asbun asal berbunyi bareng aja asal berbunyi kada mau nang kayak itu, kada mau. Harus ada aturan, sekira-kira kita berpandir, kita bersuara tuh nyaman. Orang baca maulid kayak ini sitilannya, orang mengaji nang kayak ini sitilannya, nang baca ramah nang kayak ini sitilannya. Sekira-kira orang bulik maulid baulihan, ada ulihan apa nan dibawa bulik ke rumah dari nasihat tuan guru tadi, nasihat habaib itu nyaman. Amun misalnya mic-nya kada baik, orang minik dengar banyak jurang ulihan tadi si bungkus suara aja. Jurang ada ulihan nasihat dari tuan guru dada ulihan lalu napa mic-nya bilang kakak ituannya. Nah makanya mic ini penting, jangan pina asbun pian. Nah kita ini bukan hidup zaman Syekh Abdul Qadir Jailani. Kalau Syekh Abdul Qadir Jailani orang puluhan ribu nang hadir kada pakai mic-mican, dengar aja beritaan. Imam Ahmad Ar-Rifai kayak itu juga puluhan ribu nang hadir di zaman Sidin, kada mic-mican, kada pakai sound, mendengar aja orang beritaan. Bahkan termasuk disebut dalam manakib Imam Ahmad Ar-Rifai, orang-orang tuli bila hadir majelis Sidin ampih tuli kan. Ini bulik banggang pola bahasa telinga. Bila perhatian di majelis tuh mulai Fatihah ampih tuli. An barokah Imam Ahmad Ar-Rifai.
luar biasa, orang yang sangat dekat kepada Nabi Muhammad SAW, orang yang hubungan batinnya sangat kuat kepada Nabi Muhammad SAW. Beliau memang jauh berdiam dari kota Madinah. Suatu saat beliau kelahiran Bata'ih. Bata'ih itu ada di negara Irak sekarang. Memang kelahiran beliau di situ, tapi kedekatan batin beliau kepada Nabi Muhammad itu luar biasa. Sampai-sampai waktu Sidin tulak haji lalu ke Madinah, selesai prosesi haji lalu beliau ke Madinah Al-Munawwarah, ziarah ke makam Nabi SAW. Di hadapan makam Nabi beliau berucap beberapa bait syair. Itu jadi baca Sidin, kada ada baca napa-napa. Baya sampai ke pusara makam Nabi kita Muhammad, maka beliau mengatakan fi halatil bu'di ruhi kuntu ursiluha tuqabbilul arda anni wa hiya naibati wa hadhihi daulatul ashbahi qad hadarat famdud yaminaka kay tahdha biha syafati. Itu diucapkan sini di hadapan makam Nabi Muhammad. Fi halatil bu'di ruhi kuntu ursiluha, dari kejauhan setiap hari ya Rasulullah, ulun kirim roh ulun ada di negara pian, ada di tempat pian. Ulun jauh berdiam, tapi roh ulun kirim ada di kota Madinah Al-Munawwarah. Tapi kata beliau saat ini, wahadhihi daulatul ashbahi qad hadarat, wayah ini awak ulun mencungkung di hadapan makom pian. Kada lagi roh ulun dang di sini, awak ulun ada di sini ya Rasulullah. Ulun minta satu kepada pian, famdud yaminak, ulurkan tangan pian, keluarkan tangan pian, kai tahdha biha syafati, supaya ulun kawa mengecup dengan bibir ulun. Itu permintaan Sidin. Apa yang terjadi? Ribuan mata menyaksikan Imam Ahmad Ar-Rifai ziarah, kuburan Rasulullah terbelah. Keluarlah tangan kanan Nabi Muhammad, dijabat oleh Imam Ahmad Ar-Rifai, dikecup, dicium dengan bibirnya beliau. Allahumma salli ala Muhammad. Itu kisah orang Bahari, kedekatan batin dengan Nabi Muhammad SAW. Kita lah jauh pian. Lawan kita wah ini ke Madinah ada kawal lawas berdiri di hadapan makam Nabi, udah bebaya hanya Rasulullah wassalamualaikum ya sayyidi ya Rasulullah. Haji harik hanya ramba parak makam haji harik suruhnya bergerak, udah roh haji ada kawan nak belalawas ya. Mun Bahari kan masya Allah gitu. Nah zaman Imam Muhammad Ar-Rifai siapa yang menangat langsung masuk ke pusara ke hadapan makom Nabi kita Muhammad SAW. Kembali ke kisah, kan jauhnya layau pulang. Jadi ini termasuk bagian daripada mengagungkan peringatan Maulid. Son, tempat diperhatikan, wewangian dipakai bila hendak menghadiri acara Maulid tuh. Imbah itu baca Maulid tumun kawas semarak semuanya. Jangan bubuhan baking pokal aja nambah lulung. Pian na hadir bahalulong juga. Ya Rabbi salli ala Muhammad malaha fil ufqi nuru kaukab. Berdarau berataan. Kalau perlu backing berenayan aja sekira-kira mendengar suara jamaah bersuaraan kada. Ya itu orang baca Maulid tuh nang ini ranai berataan hana hadir nih. Buhan backing bang nang mikrofon. Coba lihat hati orang Maulid Bahari itu pian. Maulid orang Bahari di wadah kami di Kalua tuh, bila bulan Maulid orang baca Maulid Diba. Maulid Diba tuh Bahari sebuting mikrofon bertiga kayak bahau bersamaan, syuting mikrofon tuh bertiga kayaknya kancang suara orang tuha Bahari. Watilkal qubbatul khadra wa fiha nabiyyun nuruhu yajlul ghayahib. Itu namanya hotnya pian karena kisah berdarau salanggaran salatullah hebat ya, rame orang Bahari. Wah ini dada lagi nah hendak tak berubut butuh rakungan tuh dada lagi ngudil koler bersuara. Orang bila Maulid tuh disahuti gitu nah bujur-bujur. Ini bagian dari azama qadrah, mengagungkan peringatan Maulid itu. Lah jadi bila bermaulidan tuh nah kayak di sekumpul tuh rame gak? Rame orang bermaulidan semarak menyahut berataan. Kayak itu tuh orang rame bener kayak itu. Dan tukang bawa lagu pulang harus mencari lagu nang orang di sekitar ini bisa menyahut. Nang hadir pulang paham-paham mau awak ada tapi pahapalan bawa bukunya. Pintu orang ini berataan hadir kada mau buku
Bapal juga kisah bunyi nang hafal beritaan syair. Kami di Kalua tuh ya maulid diba, lalu lagunya berubah-ubah. Cuma ngaran berubah-ubah nih sapalih orang tua ada kawan nuruti rajin pian. Da kawan nurutin apa ngalih bener lagunya. Jadi minek orang tua tak ada beranian orang napa aja lagu aja bekilok-kilok nang kayak itu. Kada bisa aja kami nyahot aja. Jadi ulun simpulakan julun manebuhannya di Kalua mun maulid diba nih buhannya hantam lagu nang orang bisa menyahot itu paling top syair biar ikam harat menggaluk-galuk tapi orang dede bisa nyahot kada harat julan itu kami di Kalua karena syairnya ngingin tuh aja tradisi di Kalua tuh bila bulan maulid baca diba. Kalau di Banjar ini kan jarang, di Banjar ini Habsyi, Azab biasanya sebagian Dhiaul Lamia, tapi kalau di Kalua diba ya diba. Saben hari itu ada saben hari hafal maulid diba tuh syairnya aja pangrawinya ada pahtazal bener enak hafal tuh gin banyak antapun talju maja pahtazal apalagi nang kisah sok paseh padahal kada paseh sakit kali ngabian pahtajal arsu tarabau wasti besyara coba sakitnya talingan dengan pahtajal arsu tarabau tarabau la ilaha illallah cuman ya itu bang sudah mestinya tuh paseh-paseh dulu kayak itu nah hajar tampil itu nah bagusnya nah ini a'dhama qadra jadi bila kita hadir peringatan maulid lalu kita mengagungkan sekemampuan kita apa fadilatnya faqad faza bil iman maka beruntunglah orang ini dengan beriman maksudnya apa insyaallah akhir hayatnya orang yang melakukan ini akan mendapatkan husnul khatimah. Jadi salah satu amalan husnul khatimah menghadiri peringatan maulid dan mengagungkan peringatan maulid itu sendiri. Itu wae kalau naulun sampaikanlah minta ridho minta halal mudahan barataan nah hadir di sini panjang umur sehat walafiat luas rezeki nang halal namana tahutang mudahan lakas lunas nang belum kawin mudahan lakas kawin nang belum bisi anak mudahan lakas bisi anak nang sudah bisi anak mudahan anaknya keturunannya salihin salihat mudah-mudahan kita berataan bahagia hidup dunia sampai akhirat selamat dunia sampai akhirat dikumpulkan bersama Rasulullah nantinya di dalam surga amin ya rabbal alamin demikian yang dapat saya sampaikan minta ridho minta halal subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian mau'izah hasanah mudah-mudahan kita bisa mengambil ibrah apa yang disampaikan oleh beliau. Selanjutnya kita tutup dengan berdoa bersama yang akan dipimpin oleh guru kita yang mulia Al-Habib Ubaidillah Al-Kaf kepada beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya azim sultan ya qadim al-ihsan daiman ya kathirul jud ya wasil ata ya khafi ya lutfi jamil sunni ya haliman la ya'jal salli ya rabbi ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu sahabati ajmain. Allahumma lakal hamdu syukra wa lakal manu fadla wa anta rabbuna haqqa wa anta alimun bi khabir. Allahumma inna nakhafu minka wa nakhafu mimma yakhafu minka wa nakhafu mimma la yakhafu minka. Allahumma bi'aqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam arasna bi'ainika allati la tanam wa knufna bika nafika alladhi la yuram warhamna bi qudratika alaina wa la nalik wa anta dhikratuna wa raja'una bi rahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana wa ighfir lana ma madha ya wasi'al karami sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum inna minkum taqabbal ya karim.